Ubwansu bw'omuguzi umukerio y'abaibuli ine kwa Nayaeteire kero monto asense gatomenya o Nayaeteire Mwanchu muligereria bwegeta seni kia Ndizi TV nande na kwareganirie asomorubulio Nayaeteire okoretwo na inche Sara Nyarangi Ontita oyokogochera kera lituko lya Jumaine ense ya mone nusu ya butuko asomorubulio yoiga nigo tukumera naba minto bali baeteire amakong au asamagimabo kero kende nande bagenderete gwetera kero kende naende bayabwira senchera ya mogoseyende egere gwetera barabwo tunyare ko batogwesomya togwesemya na kwemanya amange igori tukolera rero nakoreterwe ikase bunge ya Nyaribali Masaba ase ward ya Masimba county ne ya Kisii ase kenyoro kia lioira asende noyo minto oyogoche gutomanya mange nganara lya Nayaeteire asobuguma kero kende nae nogenderete gwetera manga asobuguma bwao noganetie ngichemba kasogotoka naboko tulikere ujumbe wetera se namba eyoera se TV yao wasoto bwate wetera senchera yo mitandao Ndizi TV News ensemo ya Facebook na boigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube boigo na bogo to tweet @Ndizi TV News ona kwareganira senchera ya bene ekarato gusanga no mongina olegaiga aratumanya mange nganara lya ya guse Nayaeteire asobuguma bwae karibu sana baba asante ndiyama no muralia sengenje yoko ngaregania marieta ne Norah kimumanyambane Norah kimumanyambane aiga naonka lakini tina ivulire tuga aiga bone nyomire gocho nase familia yenyu amire gocha mwana tale ngororo ngaichanje gotenenie gesaku sei no boiboru nkainora sei to boiboru ere ali nyankoba koru nyanchonori nyankobe sabrukeseni abuna na ivoletwe naralia kwa nyariko bakugwetera gocha koru boiseke bwao paka gwekere kwa nyomeru nyomo kero kende nere nyome ntangani teri ere nyome ntangani igo Nayaeteire amakongo bakekera nanchite gwikira iga amakongo ina ronte tonte ono igo na ivoletwe kenyore kikia nyanchonori na abunyankoba sabrukeseni ekero na ikire miaka 12 nkarwa rukogoro ukaba gugachaka kubimba busaigo omwali gukagunda gokanachwa ekero kwanachwa wono ngasoa guchandika mono gutara na guchaka komenya rende buna abantu babwenerete komenya rina ikiraga abo igo kugoro kwana chitukale okogoro ena na chitukale kero kwenge miaka ngire 1976 na rina na chitu okogoro nkikiarenge mbaka okairero kana chuko okogoro kwe kwachagite kurwara busaigo morogo baiga nguchigutacha nkaigo okogoro bororo mambi bogo kia gukanyoro okogoro kwa bimbire kurwabu kero na irunya gitari gukareta madondo kagana machamurira ngumukirite kurwabu abanyagitari bagakobara bakanyora nkuliko bwena bono liyo teriria riri banyora nkuliko bwena bono munyagitari agadisaiti ngatiga konacho bono kurwabu konacho arafia ere kabengiya lakini bono komenya gokabogo kongo elinse inore eri bono nse itonde ekero na chuna kurwo kugoro nkagendera gukina no bokongo abaibuli bane mbali kwenyale balenge buna nabataka nane skuru nakige ko geranda agite ko soma buyangi kere sama soma wenete gwika bono nkamanya koimoka nkaika standard 8 nkarora nere bijateta keirio nyago isaransanjira gusabirira ne chibakuri nkarora tigangende kosi yo gusona ngande kosi yo gusona ngatrain ngakora nkamanya nande nona igirita ali nyanju ngumbwe skuru ri ya rehabilitation ngo irete skuru yo bubundi akara bibuli batari kwenyara bya omo yango yanene rororo yakakorire gasiororo nero yachite gansabira libaga akangira imenka ngasoa go train tija ne train ne kosi yo busoni ngakora kurororo serikali ikangecharani kera yangecharani ngagendera go nyago koligiri pe akonya sona sone sengencho chinguru chio konya nani bitamba chikabura wano kuruga abuna lina jete nganyaro mugaka agante ina wanchire tiganko nyome
nkamanya korengera ringa na bara imuki my pardon oborito bwane nera understand buna mwanya bantu na ki na inche nyore yaringe kana inche na bana ariko nyoronde akanga bana buna bo bali batatu mu muroyo mo agaisite mwako yesobo nkai yaringe na ndina kimumiranite na ndina kimunyomanite omugako yesobe yaringe kiumbu na ende twanyoranite para na ari kurunyankoba na chakeroka gusona na ndi morogoba na irana kamanyora para bwe obokondakta akanganja na nje ngarabono rinde ndiri akanyoma tiganyome asengencho lende na nje nanyoro yo kunganja ntabwati ukuguru na ende njira ari gukwana nkaranga na imukio bulitobo andende buno mukongo wana kero twanyomana akango bulitobo tangani obu mwana omumura kero abibuli baye ngakibaye bakero bakuruchi kwa nyomiro bono ro muiseke akinto bwati ukuguru abaibuli bomoga kuyo ni amati ngaki yakuirete litangani abaibuli aba bono tinchiti kwajerera ara kogenda kabwanga asengencho nanje nari kuirana nanga abu nande malite na kibagu chikote igo mwamenyete bone na chite nkanyore nyumba ngakombwa keroka ngaswa komenyororo rina menyororo nera gacho bono rina mwariganiti akabarendo mugaka bono richa ringo nyakorigere ringana kingo genda sobo nkanyora na bwatiro obolito na bwato obolito nkamanya koimoka nkanyora omwana karana nyora omwana nkanyorera mwamanduku na riri barenge ko manduku aliko boli chikura gatebo omuntu nabagochaka nemi asoke ngochiko genda mia mayoka nkanyora nga ya abantu bagoka nemi bali ba mareri bono nkamanya gosabu 1600 akamanya gusinyuko leisi ninga nundigereri kana litoko iria asinyuko gochiakana nkamanya koimoka nka abaibuli bane bagakana iria abaibuli bane bakana nkamanya koimoka nkagenda nyomba bona igestu amenyete keroka ritu amenyororo omwana uria omusacha uria agakore mitinye 3 buya agasira namanye sachi gochi kaswa konya komori ngaswa go strain no mwana atirasi mama mwabera agacha ntebi gaki obono bokongo akamote nyore totaiti musubati yota kumuchanda mutigepi akore bintu binde binga na akore binte binga nkamanya koimoka nkanyoro bogimo bwagende komenya mona tataiti komanya sabuni nyomba tataiti komanya nonya ndagira tataiti komanya kende miase no ene kebriti gisingibero nkabwata bono nkanganya kuchiseito no mwana kale mitinye 5 mumuraye ndinanganya no mwana kale mitinye 5 nkamenya abuseito nande nkanyora tiniko feel comfortable ni nyanjite gotasaberera lakini bono nkanyora ngakembwate charani serikali yangete ande tigangende nyantura ya mate nchake gosona digerenge ndere ko maintain omwana oyo nkagendera gosona aba customer bagacha bakondetera chiripe chinguru chie bitamba chiro chitimbugati aba ni train tibo musoni umiya sana wano linanya chinguru chie biasara chie bitamba timbugati ngagendera komenya ngachanga soe kiombe gekuruku Kenya Women yakero naso ngasoa kumukiloni ngasoa ko koleta bone bitamba ribona soire koleta bitamba nanda agachiagacha nanda akatuboka riria tuboka omuraria kire myaka erenga omwana bono oikire myaka 8 kurumwa tigana to mwana kale mitinye 3 bana bono mwana rike mitinye 8 na njite konya gosaririe tanga nande nasogeta asegete nande agachia kairana nande naki ngakira bono abantu bakamenya wante binga aje bono kale iso mwana mutigairane nande bono bwegambeiro omuntu ka tayajire abeiro omumuro musae bono chiguchi bono nitakonga kongetio ngainire era ganteine nje na ngainire bono atigira mangana mangi ngaicha mukya yagotebeti kero muirane tatete gote muiranirana na bari gonte nga bono natigire mangana yo konya gwetanana natigira mangana mange narorire nga tiganko nyome nande tigatoiranirane lakini noro muntu chire myaka 8 migima tare gukwa kinde gionsi nande muntu oyo no mwegene boli lakini je bona mwegene asenge njonta jete konya kobarirwa mangana nga nando nyuamirwa asegete nando nyuamirwa asegete bono kurwa bunka baigo baka tukanyo agaicherio nande nkamwaregani nande tukanyoro umwana bono oyure baronge nyaruka iga abu nyantura go bono kwa mwana na mwareganiri ande mwangere komenya bono twangere komenya eli mutara nyoro umwana ukabiri nakiari ko BF bono kariranire bono iga BF
agate tabwati bese tabwati incherende nkamanya gote ngabono tinkwanga muntu ko batabwati bese nje bono nye kanganchite kidamu tigana ande mo konye togenderere komenya nkamanya abangina bagante ikombo mugondo ali mere gakonyara kogenda mugondo kurwa bwe kerali mire mwanyora no ine ndagira ngarengeri gagosoma mugondo gakorete ndagira nabo tokono ne chiguni bere twakana enyomba nandi tosomia umwana bono ngachinga kombo mugondo rina kombo mugondo akamanya kumugakanga kulima agate abanko nambwate chibese ngo sonale tigoru chikondo nchegasiane no wesibira gotara nakoragera lakini ere konyatara ikirabu bono riribu nacha naende oroche nandi nkaba murito nari nanyorete umwana ibarongo bale twins kinyaruka abaiseke bono rinanyora abana aba babete premature bagaika 6.5 months bakagukana ngatangu nyagitari general rina tangu nyagitari general nkamanya koimuka agaicha agakora matukata takamanya goche riya chagande ngaye bono kira ninche ngojugo kolige jibe sosokera koruma akangasirngi 15 wone ji 15 agante ikarie geteri ngochinde kolige jibese agasirapi abayibuli bane bakamanya kolige nandi jibese bagansokera korunya gitali nkamanya kogendaka nkalera abana bwe myaka 2 ngono batana batatu bona abana batatu bona lina twar na ikera go ikerabu nkamanya bono nari nasoete go strain mono bono bugima kanyora bono orie buna na komboete megondo tachieti kolema ta atigete bintu bigasiroro sana bono kurwabu nkamanya gotebanga bono nyasaye nderera abana aba bono timbuga tinjerende ande timbuga tinjerende akaro tebanga okagendera go strain nki kwari go strain asengencho tubwati kugoro lindu gwari gukwira mugondo bono mugonde je tinjeti kogenda lakini bono go strain kwane no konya gotemba gokora ripe yani bono ebi material na tigete nyomba ngachiko bisona bikaera noroje amangana yo kulinda abana babere nori onde naere bono nari sukuru bono obogima bokangendera gonkongera igo simitali waka nande tori komoro timanyetie sali bono kurwabu no ena marieta nkamanya goteba bono tigandi ka bana mbabwatise nkali kaigo bono nkagendera konya gosona abu nkagendera konya gosona bono bune bintu bikonya gokonga ngasinyuwaka no ene nyomba bono lina sinyuwaka no ene nyomba no ene kuragira bono kokabesture aya ni gwachite nando karuseini bono riribu na nalenga ali nale gosona ekera na rwite nyagitali nkamenye nkemia kebere ngakora omanye ne nyomba agateba singenjo tachiete na bobe bonde nande ira no gendere gosona digere nando nyakongaka na gochieri fandi mageka okaira na nyanda bono nkairana rina ikorora abana mbatagete orinero mone no kini bono nataite school fees ndagira kiana ngendagera bono kanyoro kuragira kwabere nyombogo kongo bono riyo kuragira kwaba nyombogo kongo nkara bono mbiyangira nesa abayibuli bane kaira na bono esa abayibuli bakaenda kolera abana aba nandi bakagendera konsira osomia omwana oyo bono abayibuli gomba chite bakanyora chinguru cyo abayibuli bono mbanyolete ngurubuya ikiagera omongina nere na rwalite nanda gakorerwa operation bono talenge konyara gochikondigeri nabagaka banga singa mumaite ngambali konyara koimuki burden mono unabangina bono lirina nyora ngatindi konyara nali riba ondale gocha gakocha nalipia na enda na mwalimu isiringi 10 na nje natigara nechi na isina na chinde gosena 20 nagura kende twanya koragira bono obogima stiri bokagendera gokonge ikiagera abayibuli abanande mbabwata abana babo bono nkanyora nabeire nande burden mono bono asengenjo yaigo bono nkanyora nga tindi kwenyara bono ekero ntari konyara anka omwali nkagenderera kurigiase ngenderere gusonera digere naende nyare kogenderera komenya mbiya mono mungina Norah nteto bwatira bwakeigo turenda sense moende studio turatimuka sinini tukwirana umanye kubwatira bunga okagendera go struggle ande ngwante binga igeigo nyomire umanye kondeta manya na kinandi kwenyora sinyominde ya kabiri mwanchu muligiriria nigo tuli na Norah korwase ensemo ya masimba uyogendeta kongera mangina rele yagenda tugwitira asubugima bwaye oroche tabwatyo kugorogana chitwekera rumano munyaruka kurunka soboga linyankuba turenda sense moende studio gendera gutubwati ensemo mitandao Ndizi TV News ensemo ya Facebook na boigo YouTube na boigo na bogo to tweet @Ndizi TV News igoto baise gusuka nkwira na tole asegekeke kiribusyo
omurigereria bwe television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi ery'obwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echichira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryoto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echichira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo togo gwakira mbia muno asuko genderera guturigereria butambe bono TV ya unambeyemo yumuno bweke gusie nige gokuburia kujiakire kura asichia awards cha Communication Authority kuza awards umwaka w'ichiri bwibere nemero ngebere na ibere rike SMS erieta kuza na kuyituma buchia se namba eyemo isano nemo enoti eyemo urike county okurwa kisi gusenyamira na boigo county ndeyonsi asogo tonyora kurwa rika Ndizi TV bune television bwanchete ase kategoria free to air television station Ndizi TV obwansu ubwomugusi niko tugendrete kogendebirengo byigoromono a company ya Davis and Shatley nigo yakorenteire chimashini au shekerero icho gutumika simirimo yao asobo korali bwabo nigo bakonia chipampu chiria cyo gutumike engine na boiko ichi gutumike stima nkoni abali chiria cyo gutumika asugo sialira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boiko drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugwa kamache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobonyansi chi generator chibirengo au chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boigo chiria choko bwatia mache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso nebintu binde binge bigotumika asugo sibia e swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwa kamache ichicho tumeke stima gose sola kuruwasi chibohol gose bisima kuikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kuruwasi bare nigo bago kubuguria umusigo guikase nka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya Hospital Road angenebenki ya credit ase roundabout erange na KTRH bakirisimi ase namba enotisano nebire enotisano nesato isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose enoti ibere enoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano nebire marakabire gose enoti ibere enoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano nebire ibere gose enoti ibere enoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato isato ibere inye Davis and Shatley ango yobo kori emirimo bwao asogotumeka chimashini chekerero Uniforms and Sports Center nigo bakorosia na koonye chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutubo moito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi chisukuru au na boigo ngokora bari embroidery korosya bari chisweta na boigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling goso mwakirisi mirut ase namba enoti isano na ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chonzi nebintu byo gukorera chigosori Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi
Bia manendo mwanchu muligereria ekerogendete ko bemeyo murubirio Nayaeteire na gotebinda se ward ya Masimba ebunge ya Nyaribari Masaba keronde no mongina Norah oyogendete kongerera mange amaene ogenderere kuyetero nyakogendete kubwati murubirio orochita bwati okugoro kuri maega nango chitore gukororanga na kiago gotumika igora akage no kugoro ku monto kulinde no kugoro ku artificial korosire na moka mwanya bantu uchare gontenga naki akogutumika igo mwanchu muligereria kabana into naende goikomwelio mongina Norah wachandikire bono gwa struggle ayebweka nakibono gwachite kwenyora nande kule igase enyome iga ya kabere wona se enyome ya kabere ngachankanyora omongina gete agante ya omwana ominto narabu tali na bantu igonta gete oiche togende komenya na mugende komenya nere enche bono ngaranka ipadeni ya beire nene gukinande nere biyange ndororo onekero na ikase enkeje nero nibwa tobokong mugaka tata no ali lakini tali yanga mona intwe igale isiko aya omongina mama tabwati kenda gokora nero mubiri no musarikirite mono tali kunyara gokora gasi biya igo no ene ya mugondo wono okonyora no gokong wono na inche buna ntali konyara kogenda no ene kondo ntole no ene chai gusenya ali kuburuga no ene bituma byo monto ligera nge sabuni wono na bonge ndrete goitera makongu no ene nyomba timbwa tie sinkorara na bondo chenga na bo obogima boro bokongu na ande na bonge ndrete goitera makongu esengencho yo obogima bwa bono na ande bune bintu bigendrete konya komenta wono igo bana abana bakinire na kibanga na goikera bono abana bakinire omwana omumuro okire gochie kibarua kia yata yangega oyo manene uyo manene nachita kule school nachita agakora bono ere nkonya ko ligari tatige bibarua bya bono noroje buna bire taranyora kibarua bija igara aransire anaende bono abana abakinyaruka igo bali form 3 na borobo bagendrete gosoma aigari uri secondary school onekera bagendrete gosoma na borobo gustureni no gokongu bono no eno koranyore ndagira nyomba nenkong kiagera lende bono okole mara obogima barobumboga ne ribogendere ibintu byakera lituko mbigane iri bitoke wono goikira abu no nkororanga no mbwato omochando ya division ali gotalira na jitenga ikankanya ya division kwanza ya division gwali gotalira ngaikwa yerusete ya division eye wono na chandikire omunkaso akubimba okogoroko nigokuya ekero naso akubimba okogoroko munyagitali agante inga goikanyo ya division ligere uchigo balance kero nanyora igo kamanya gosabweli 100 libo 100 eye ngasinyuko reisi kero nasinyuko reisi ngachankanyora omunyagitali agante inga nkorega igandago ndakwa onya gusukeria lakini mini gwaeli oligikibese chiko gokonya uchikogoro okogoro liyo kuyigwa pimire elinde onyale gutalira bona bansabire libo 100 okogoro kuna bokole okoiga kwetu chibese irenga okoiga ina koegu ne 30 echa abanyakenya robanjangeretega wono koruga abu okogorongo karoro mpimita so munyagitali ali bosongo EBDK wono ntakeire 100 wono nakina sinyubu nankoleisi akaro chegete 30 na jete nkare so munyagitali agante ikora iroko nya gutumeka wono ligere oche konyolera chibeso manya gocha kuoyoku igo koiga kweli 30 igo karogo gutumeka na kyoko igo kubwate mechando kubwate mechando kiagero muralise koligere kurugoroga nkoro siri buya kogo chikosoa maiga goso echo intime buya wono igo goko affect yo mogongo kero goko affect yo mogongo asinge guta so TV bono go strain na ye gwachi gotema gutachana lio tagwe wono kwanyoranga omogongo ko affected igo bono na bombwate shide iyo ngigwete ngana ali konyore bese nyore njira nyoro okogoro okuya na atachira bono kutindi konyara koira no ena mache pafu bona benga buna lirinta bwate na benga buna tobwate kiagere koko affect ya omogongo bono na bonta gitwe chibese bunecho ndigere ngoro okogoro koko yikweli 100 elinde na injene support ya keronda ata iyo isiko injena nyara koira mache pafu gusena kwa chinyeni kurwa mugondo igo bono gwikiriga naki obugima bugenderete bade kerwa chirase nyome ya kabere no nyabogendete gokonga ngakimo konyora ne ndagira yakera lituko nakyo konyora fees bono iga akene na makene wate banga nole mara ebintu biribiga neire biro bya kawaida mbimanyeti bolem bono nimbugate machine ye serikali yangete ninye begetali Masimba no ngonya gusonera
lakini bono no eno kogenda guchiorore goko begasi buna mafutonsi ya chia kabura bono guchigutara gwasinywa na marogo bankoira nore lakini ndatirasi abuno nkora rusi aga esabuni aba atwacha tu esibeli oselinde gokonyora chibesi chia isaraga esukali ekirasi kwareta mwara iteriri tukerio igolende omorari ningendrete gusumbuka na ningendrete gustureni na maene kero kende byombe mbirorore ibikora konya abantu babwato bolema ayabona wachituga twaro bolema ntali gwanja kwao kwara temire konyora bokonyo ubonde bwensi gose bokonyo bonde bwensi nanya konyora abongo eta ngigwa bale mafumba likire lakini rende na nje ntamani ntali konyora umuntu na njanso indiku ligere nyore na nje sabuni eyo ligere yansuke na nanya konyora umuntu okondika nanya konyora umuntu ogonde yinjire inereye nchuna yo konyeke bono nabongendrete gustureni sana asengenjo jiba sanjiro chibikira nsema cy'abantu babwato bolema ande bakumanywa kurwa sebinyoro nabagambi bono timaithinganki ayotara amanyeru asengenja maene nore marite kwabetekera mano nyeto ibwiri kuri boiga inche bono timanyeti ngego no mugambire ende mbanya kontenjire yu na ingo chikubaboli mtini ko range kibagonte na bongi bwete na inche nyore njire yari ko igukabani nyore yiyoka ligere oroje ngise kwa kuno ene chichi omutienye chichi abale mafu na bongo kurana ne bitamba bibere na inchengendere bya kiagera ogusabirira na kunangete ngaki tinta itinya kuisaransa kunya gwetanga sanga na inchenga ne bakulikira lituko wona nyasaye kansi zeniti akanga kiri na enda akanga kegwe kigyo gusona wono mono mone enko yunga nali konyole njirangi ule biashara ebyo binene na mono kegima inyoro kugoro kungutalira na bana alenge korora buya na ngisane kendolenga ndiro no nyanyomba no chakonya gukora abukumanya nga iyo ni maisha abairi ba urende abairi ba omba moyo bari no bari na bana ba minokero kende barabungo kokonya bari nchirende na ba insinini kuruse itasengi boire mwana mu muratarengo abisike mu bone ba etwarenga abaisike boka na barobwe sibagenda ekena abasacha babo bakachibagakwa bona barobwe bende to streni ubugima bwabo bono utatiga bono gusinyunga na kingo tenga na Nayaeteire kiagera ugikwenda gukia kwanyora na robo migwe boro wono mono na botomike geteigo wono na kiugo chikwacha ke program yao ya kira lituko mpaka lituko liera ekerura ase omurobuli buko na kweligerire ndo kuruma simba gabo bono nabo nkogendera gustreni sana yagera nabo kama mbinanya kogenda ngora na iserenga igukubuka ngoboka jinsa 12 nanya gutirimbuka ngora kingoja goika masimba kwanyora cyabire saa 3 saa 4 ngo isaransa no entry hours andi kwanyora saa 10 nande nachakire gutira sengenjo timbuka tibe senkolinera pigipigi asengenjo nabora twaro muchando bo mugongo okobekera twari gucha ebitire go biriga bitirimbuko ande kugoro kugwate ba maenaro ngubekiri ase osogoso ibiya uranyari ko ba comfortable bono tare no muntu bwatu kugoro okonakoro kunduchinga niko kogendera to komenta kubone ko agendera ko affect yo mugongo tatika bono ngo sinyu scratches na bwate chikavunika wana jiro jibunegete bono timbuka tinje abakonyi bondo basikoro nonye ni kanisa ya yambaranga sisti yaya Nayaeteire mungina naun akinya sai narona na gwanchite amina bagendete gukubuki amina kero kende abantu bakubwikane bunaye ibakonyora ngaba berusiri no bomoyo abantu mbatageti kolemerera imechande mingi kero kende angiyo ko moyo litukumambi watrimbuka gochikwere ndabumate wachikuganya gusona nkikiyo ko moyo utarakwo moyo gwikabono iga ekwero murigiri naronero gendete gwitira amangana bunaye nando kubwete butuire bona magoronsi abere inche bone gento gekogera kongo moyo kero ngorigerie gitabu kia omochakano Abraham ga promise tigwa igwo mwana kare miaka 15 lakini gachite koegwa karo mogotu bona inche nye omoyo nga ngise ko gendera kolemereri inganeri na bona inche nyasara ikenga kiningi ke miaka erinda ikeno ensabini na inche nansese no ene metienye 3 ninkundu asense igonse ndiye ira yaikeranire osekero ngorigerie omongina rutu gatete na uminga nyasao na
nyasaone na bantu bantu bane bono manya korusio kwegene ukworonga onye rutu twale togosemeri ukuruka mwana no yo matalengo ngakiera koreta gatwara gosemeri paka tugacha konyora Yesu no ibuli tukururo leri rolia rwa rutu bono nje tigantu arogosemeri nga nonya tinda babu nyasaye na bwa tomuroberio atirasi ntarakundu asense na ikere na chance seni na nchendo robuye bwense ntarakundu asense akiya kogera naga ninyoro bokonyu kurwesa abasani bali bere gwero wisas akina incherende bampostiri baga umuntu akoganyakero umuntu akuru manya kurwesa nduki ngiya gusoma nya kurwe ndagira abantu abangao bacha kuri ereta kwenyikera ajeri wana kero turange guchigukora chideka chito cyeriro mongina Norah nde tuligererie kamera yene yao egero kwanire abagusi ausina bange bakurigererie getaseni kya Ndizi TV egero banyoro mugano gasobwagare kero kende nabo oranyora nyasawo bakunira senchira ya magose yende banyare ko baba kwanira na kero kendo bayirani namba yawo yesimu bono omurali nairane iringa mbia mono nande mbia mono asenge nje gutumia chinga kichia ogo isaransa mona nje na koigwo muganone bono abantu baminto enali ko batebyo buyanga nyasaye olio tutongete nabwa to muroberio kero omonto to nto baisa kwerusi moyo asenge nje nga twasinyiru ngatogendere kwe omoyo no eni nje sengo tirimboka gochie murali ororire na sara atambe no eno gotire korogo kongu nechibese buna moroche chia kongire chia bolire bono ne strain sana no embono mogongo na bogocha botuko tindiko nyara korara bono lende obolemeru mborororo aro tinta itiko ngaineri no ena senkorara taliagiya lakini rende nyasaye ngonya kondwanirerare nande nabongendete gotenga onde bwensi oyo rabe aigunga gakina injeri bagangocha gusangero omonto gakure tigamo sire bono kale moyo airaneri mbia mono na nyasaye oli igoro nchitingo nyara gukoiraneri nyasaye bie kanyare ko bagakoirani nga olikuo olenge nyagitari gwachite korora ninje na alenge kumbe nora kwarochi igo bono na inje mwanje oyo ligwero egwisha ansira asa kunyara elinde na inje nyoro okogoro kuntairie 100 akina inje nsukerio obogima elinde nyakorenda abantu abaiga egwika ekinga kinya sagwanja kondusia sense by number yesi namba yesi migere 0724 11 13 38 0724 11 13 38 0724 11 13 38 akio yo rakuneke abamogo kune nambe yo elinde nyasaye bie kora baine linje tingo nyara ko bairaneri kiagera ninge akoira ni tingo nyara bono yoro mu bwi nyasaye mia mona soko twachinga kichya umongina Norah usanga mona intwe anento gotarirenga kiende tuchikoro gose umbiogenderete asante sese niwa na nimesku na irane iringa mbia mona ase manager ya Ndizi TV no yokole to muroberio paka gocha kongikera na inje konya tindi ko manya gose ni manyekane lakini bona inje na go kirenga na ara manyekanire nande nara igurwe birero byane igonde tiganya saba sese ni mona sese ni manager sese ni afanyikazi abu mwanja gutumia maguta ino gakinje tingo nara kubakana tiganya saba kana nanda abachasere aira ni asarwa mbia mona asante mwanchu muligereria gwikirabo abu no to gwikira omwere bo muroberio Nayaeteire ase chinga kiechiga okona kwa kugoro kwa omongina Norah okona kwa kugoro kwa omongina Norah okukugendete kumuchanda ekera gutumeka igwete naganetie okugoro kuya koligete chiringi chiribwe miemo igonye kugokunwa kore no moyo bugwanja nabo kumusira wetera sena mbeya ya kwanagabo ande iyo kona gwetagabo ase screen yao egero mokonye nerasire abana baye niko narenge ase bunge ya Nyaribali Masaba egotoka ase county ya Kisii ase ward ya Masimba wekachinga kichinde naende imeyo muroberio Nayaeteire nje nikonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ryubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire